Nyob zoo tag kis no sawv ntxov txog rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa los yog tsoom phooj ywg saib thiab pom sawv daws txhua leej txhua tus. Kuj yog nag hmo ces kuj yog peb nyob rau ntawm zos Nab Yab ntawm no, kuj yog muaj ib co kwv tij los yog ib tug kwv tij tuaj sab uas Coom Thoo los yog nyob rau sab Lav Xaus Nab Yab ntawd tuaj no na. Kuj yog nag hmo tsaus ntuj ces yog tuaj ua tsheb ntxeev qhov no, ces nag hmo kuv thaij thaij rau hauv ces muaj ib co phooj ywg kuj nug nug kawg nkaus hais tias nyob rau ntu twg, ntu kev twg nyob rau qhov twg no, nyob ntawm kev peb plawv zos Nab Yab ntawm no kiag na. Ntawm txoj kev no tej zaum nej paub lawm, nej sawv daws pom nej paub lawm, peb cov phooj ywg nyob rau hauv Nas Khoob los yog nyob rau sab Mees Mauj no. Txoj kev no yog txoj nkag mus los peb Oos Hias na, ho txoj no yog txoj kev loj uas mus rau sab Khas Vias. Ces nag hmo los ces ntshe tej zaum tsis paub tias tsheb tiv qhav li cas ces kuj ceev kawg nkaus los rau qhov uas pem qhov nkaug pem no los ces los rau ntawm wb ob lub tsheb ntawm no, ces los rau ntawm no ces dhau plaws ntawm no, ces ya qhov no rau puag nrad qhov ntawm lub pob zeb loj no ces xam maj ya dhau plaws qhov no yog ntshe tej zaum tog pob tw los yog tog taub hau qhov twg txhuam me dawb dawb qhov no xwb na. Kuv mam coj peb mus saib ze qhov txhuam. Ces nag hmo tsaus ntuj thiab ho thaij ua dog dig rau peb sawv daws tau saib xwb, twb thaij hais lus tsis muaj ceem vab tag nrho rau qhov maj thiab ces thaij hais ua dog dig xwb ces tag kis no kuv mam ho tuaj review dua rau peb saib na, rau qhov tias nyob ze ntawm zos xwb ces rov qab tuaj thaij rau peb saib. Ces pom txhuam qhov no me me xwb na, tsis paub tias yog li cas ya ceev tiag tiag li na, dhau plaws kab no rau puag nrad li lawm. Kuv mam ho coj peb mus saib txuas ntxiv. Lub no lub pob zeb loj kawg kiag na, nyob kiag ntawm ntug kev ntawm no. Ces tsheb los pem los na, los kiag pem no los ntag. Tsheb tiv qhav li cas los xyov ua cas li ces tsuas pom hais tias cov me nyuam hluas lawv tuaj lib game. Rau qhov peb Suav no mas tsis muaj xa nyas zoo ces lawv tuaj nyob ntawm ob tug me nyuam no lib xov tooj lib nev no na. Ces kuj yog lawv pom dhau plaws na no ces lawv thiaj ceeb sai thiab sawv daws thiaj li tuaj pab yawg sai, yawg kuj poj phais qhov tsis tuag thiab na, los kuj tsis paub zoo tiam sis pais hoo maum lawm tab sis ntsia hej kas tej zaum ntxim yuav tsis muaj qhov an tab lais npaum li cas, ib sab ceg dam lawm na, ib sab ceg dam lawm. Ces kuj yog muaj cov hluas lawv tuaj nyob qhov no lawv lais ngas ceev thiab ces peb thiaj li tuaj sib pab laib yawg thiab qhov ib qhov ntawd, qhov ob los muaj ib co aib noob lawv tuaj mus noj ntses ntes ntses nram Nab Mub thiab. Ces lawv kuj pom ces lawv los xauj ces kuj tseem ua pa no ces lawv thiaj los sib lais ngas rau cov aib noob ces lawv thiaj sib pab mus rub ces mus dawj laib yawg tsav tsheb lawm. Ces tag kis no sawv ntxov ces kuv yuav rov qab coj peb sawv daws mus saib qhov lub tsheb ntxeev na. Teb rau puag tom no haib tsis haib li os lawv. Cas ho tsis txhuam txoj xais fais no thiab tiag? Ntshe tej zaum nws los sab tom no yog. Ya tsaws tim qhov tim no ib teg yog. Nag hmo ces tsuas pom hnov nrov di di dawg dawg xwb lauj. Ya saum ntsis ntoo rau hauv os. Ntxhab tiag tiag qhov no na. Yawg tseem nyob, yawg tseem nyob, yawg peb mus dawj yawg no. Vigo. Ub, ceev tiag tiag. Mas nyob puag tim no thaij rau peb saib lauj. Xav pom ces mus saib nyob puag hauv ntug dej hauv saib mos. Ces peb mam pais na, pais no. Ces txhuam kiag qho puag tim no na, txhuam kiag qho puag tim no. Los kiag puag pem no los na, los kiag puag pem no los. Xav tias ntshe yuav tsis txog los puag nram tej no los tseem dhau kiag rau puag nram Nab Mub thiab. Qhov no ces to tog puag hauv Nab Mub hauv no xwb na, lub tsheb ya mus rau hauv tauv hav khaub hauv no lawm, tauv ntoo loj loj hauv no na. Kuj yog haib tiag tiag. Ya dhau plaws cov ntsis ntoo no hauv yeej tsis pom hais tias lw rau qhov twg li, tsuas pom lub tsheb nyob rau hauv xwb. Ces no muaj ib pab hluas lawv ho ntes ntses los yog ib co kwv tij ntes ntses nram no ces pom poob rau no ces los xauj ces tus neeg tseem ua pa no ces thiaj hais cov kwv tij sawv daws tuaj sib pab muab dawj laib li nag hmo cov video kuv thaij rau peb saib lawm. Li ntawd ib pliag no mas seb mus laib no mam mus thaij lub tsheb rau nej sawv daws tau saib na. Pais kiag puag tim yawg hluas tim no rau hauv no na. Lub tsheb twb los tsaws ib teg ntawm qhov av dawb liab zog ntawm no. Qhov no ne qhov los tswm ib teg rau ntawm no xav tias ntshe tej zaum yuav poob rau ntawm no los ho tsis poob no dhau thiab. Puag saum no na, kuv mam thaij rau peb saib los puag saum no los. Ub, tsis yooj yim kiag ib tsoom phooj ywg sawv daws. Lub tsheb no yeej yog ceev kua na lub tsheb no na. Tsuas pom lub log ces los qhov no los lawm na, txhuam qhov no los lawm. Nag hmo thaum uas lub tsheb ntxeev mas nrov muaj ceem tiag tiag na, tseem tshaj xob nthe thiab na. Ntshe tej zaum mus rau qhov no tsuas pom sab log me ntawd me ntsis xwb ces ntshe tej zaum pais qhov no hauv lawm na. Haib tiag tiag cov phooj ywg, los txog tam no tsis paub tias xyov mus rau ntu twg hauv li lawm. Tej no xyoob ntoo ces tseem zoo nkauj li qub na. Los puag pem no los na, los puag pem no los ib pliag zoj no yog hais tias mus no mam mus thaij lub tsheb puag hauv los nej saib na. Haib tiag tiag, yog los kab ntxhab ntxhab no rau hauv mas ntshe xyov zoo li cas li lauj. Cov me nyuam yaus no xav paub thiab xav pom tshaj plaws li lauj, pais lawm rau puag hauv li lauj. Tsis pom qab hais li lauj, tej no hauv yeej tsis muaj qhov muaj nroj qaug li lauj. Ob, yog pais hauv koj los? Ua cas neb mus xauj hauv koj na? Pais laib thiab los? Yaus mas xav paub tshaj plaws na, tshwj xeeb mas yog cov phooj ywg kuj nug kuv thiab no ces tag kis no kuv tuaj thiaj rov qab tuaj review rau peb saib hais tias hej kas yog zoo li cas na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Ya plho saum no los mus. Tej no yeej xam maj tsis muaj nroj qaug li, rau qhov no rov qab yog ib ntu uas tu tsag lawm thiab ces cia li ya kiag rau puag naj mub hauv no. Tus dej nrov nrov hauv no na nej twb yeej pom nyob rau puag no. No ces peb cov ib no kwv tij nyob rau ntawm zos Nab Yeeb no tuaj dawj yawg yog puag hauv hav dej hauv no los, kwv yawg los rau puag pem kev, pem qhov lub tsheb npej tsis noj puag pem no ces cov nais maum lawv mam tuaj thauj lawm na. Ntxhab npaum no lawm, kuj yog nyob rau ntawm hauv zos hauv no xwb thiab ces thiaj li nrhiav sij hawm tuaj thaij rau nej saib. Ub, tej chaw no mas phem tiag tiag. Ob yag, kev phem npaum no. Thaum lub tsheb poob los rau qhov no tej zaum poob ib teg rau ntawm qhov nroj qaug qaug no na. Poob teg ntawm no ces ntshe nws mam li txav rau hauv lawm. Tej zaum ya saum los rau ntawm no ntag na. Tej zaum ya saum no los ces los poob ib teg ntawm qhov nroj ib nyuag qaug zog no. Lub tsheb nyob hauv no na, lub tsheb nyob hauv no. Nag hmo peb kuj tuaj sib pab dawj yim kwv qhov no rau sab tid. Txuas ntxiv no kuv mam coj peb mus saib kom yuav ze hauv na. Lub tsheb yog lub no lawm. Haib tiag tiag, kuj yog poob los txog ntawm qhov uas ntawm no ces tig kiag los rau qhov no li lauj. Twb yog peb xav pom kawg nkaus peb thiaj rov qab coj nej tuaj saib lawm. Lub cav tsheb ces zoo li no lej, lej faib tsheb yog li no na. 8342 na. Yog leej twg ho tau pom kuv qhov clip video no ho share share pais thiab. Nag hmo ces peb cov kwv tij nyob hauv no tuaj dawj lab yawg xu fo tsheb no pais hoo maum lawm na. Ces tag kis no sawv ntxov ces rov qab tuaj review rau peb saib dua. Tsis puas yom? Lub tsheb no mloog mas ntxim nyuam qhuav yuav tshiab xwb lub tsheb no na. Lawv tseem khi hlua rau na. Haib tiag tiag lawm. Lub dab tseem zoo yom. Los puag saum no los na, peb tuaj saum no tuaj ntag peb mas xav pom tshaj plaws kiag thiab. Tab sis muaj ib txoj kev rau me nyuam yaus lawv ho tuaj tuaj ntaus ntses thiab lawv los saum no los, ya puag saum no los na. Kuj los muaj lub hnab tsaj no ib co khoom nyob saum lub tsheb tab sis lub tsheb yeej ho ntxeev pem los ho tsis poob pem, ho los poob rau puag nram no. Soj, puas yog, puas yog dab tsi ne? Ib tsoom phooj ywg sawv daws, yog leej twg cov kwv cov tij no ces tuaj saib lawm, tab sis tej zaum nag hmo kuj hu laib rau nws cov neeg lawm thiab, nws cov neeg kuj tej zaum kuj tuaj txog rau nram tsev kho mob tuaj mus xauj tus xu fo tsheb no los kuj muaj na. Kuj yog poob los tau txaus ntshai tiag tiag. Poob kiag puag saum qhov uas peb sawv daws pom puag saum no los na, qhov ntseg ntseg no na. Pem kev loj los rau qhov no mas ntshe yog pab mas thaj tsam.